Catalina Jaén, José Antonio Ponferrada, amigos y amigas, amantes del flamenco y la poesía, bienvenidos todos, bienvenidos a esta velada de sentires, a esta majestuosa noche, que cual recobero, con la talega repleta de juicio, intentará hechizarnos atrayendo a los duendes del misterio más embriagador. Esta cita aloja en sus adentros los duendes del misterio más embriagador, como acabo de decir. Esta cita aloja en sus adentros la fortaleza, el conocimiento y la sensibilidad que elocuentemente intentará mostrarnos el verdadero sentido de la pasión, esa ardiente pasión que promulgan con una grandeza imperecedera los dos eslabones de arte que hoy nos aunan, el flamenco y la poesía. Flamenco y poesía, que embadurnarán con su esencia las paredes de este castizo y acogedor mesón del Duque, que de par nos abre sus puertas para que estas casi locuras que a veces se nos antojan consigan ver fraguados sus propósitos. Para ello, he de elogiar la calidez y constante atención que nos brindan sus anfitriones, María Teresa Zurita y Andrés Ferrada, consiguiendo que nos sintamos del todo cómodos y ante todo agradecidos. Sepan que de un grupo de amigos que si por algo se distinguen es por saber apreciar tres cosas: un buen momento, una buena conversación y un buen vino. A menudo y sin cita previa se pierden en el tiempo de las palabras y en ese laberinto múltiple de proyectos por definir. Pues bien, un buen mediodía, como acostumbramos a vernos, deciden afrontar el reto de venirse para nuestra villa de Fernán Núñez, donde la cultura, en su manifiesto, enraiza con savia imperecedera. Y como tantas otras locuras emprendidas, aquí nos vemos. Aquí nos vemos en manos de un auditorio bastante selecto y dispuesto a vaciar nuestras alforjas rebosantes ante todo de amistad. Por ello y para ello hemos puesto en marcha este primer ciclo de flamenco y poesía en el mesón, el cual se desarrollará los sábados 12, 21, 28 de septiembre y el sábado 5 de octubre. Perdón, 14 primero, que es el día de hoy. Como digo, 5 de octubre. En este primer sábado del ciclo podemos aplaudir el poder contar con los conocimientos de José Antonio Ponferrada, que rotula su conferencia con el título Flamenco escrito, literatura culta y popular en la leyenda del tiempo de José Monje. Más a continuación pasaremos a disfrutar de la sensibilidad y frescura que ofrenda la poesía de nuestra paisana Catalina Jaén. El segundo sábado, día 21, tendremos con nosotros a nuestro paisano Andrés Raya Saro, que como siempre nos ilustrará con sus palabras, su conferencia Flamenco o Internet. Para ello podremos disfrutar de los matices flamencos. Tras ello podremos disfrutar de los matices flamencos, hirientes y desgarradores que porta la poesía de Antonio Flores Herrera. El tercer sábado, día 28, ocuparán estas sillas Juan Pérez Cubillo, que por la delicadeza que le identifica nos hablará de Julio Romero de Torres, un flamenco frustrado, y la acompañará Pilar Sanabria Cañete, que se encargará de mecer el aire de esta sala abarrotándola de versos. Y por último, la clausura del ciclo se llevará a cabo el sábado 5 de octubre, donde podremos saciarnos de la sapiencia de José Carmona Pulido, con su conferencia Las huellas moriscas en la formación de los flamencos. Tras ello, le daremos paso a este humilde presentador, que también pudiese ser considerado hacedor de versos y que se vaciará al amparo de vuestras miradas. Pues bien, pasemos a conocer algo mejor a nuestra poeta y a nuestro ponente. Él
José Antonio Ponferrada Cerezo. Nace en Montilla, Córdoba, en 1956. En 1974 emprende los estudios de Filosofía y Letras con la promoción 1974-1979 y obtiene la licenciatura de Filología Hispánica por la Universidad de Córdoba. Actualmente desempeña su labor docente en el Instituto de Enseñanza Secundaria Averroes de Córdoba. Ha participado en numerosos cursos, reuniones científicas y grupos de trabajo, bien relacionados con su especialidad docente o con la función directiva. También ha actuado como ponente en simposios, cursos de extensión universitaria y otros de su especialidad. Decir que sus objetos de interés científico y cultural se centran fundamentalmente en la evidente vocación filológica, el interés por la poesía y por la cultura del vino. Participante en diversos cursos de enología y en catas de vino, ha sido vicepresidente de la Asociación de Jóvenes Amigos del Vino de Córdoba, cuya federación preside el Príncipe de Asturias. Ha publicado en libros y revistas sobre las implicaciones literarias del rico mundo del vino. En la actualidad es miembro del Consejo Asesor de la Manzana Poética, revista cordobesa de poesía y literatura. Su interés puramente investigador y filológico estuvo alentado fundamentalmente por el ejemplo temprano del padre, José Ponferrada Gómez, autor de una veintena de obras en las que desde el foco primero montillano se descubre imbricaciones y raíces en los más diversos tiempos y lugares, y por el del sabio jesuita don Feliciano Delgado León, filólogo. Durante un corto tiempo fue cuidador bibliotecario de la Casa El Inca de Garcilaso de Montilla, miembro de la Asociación Nacional de Amigos de los Castillos y, por supuesto, es académico correspondiente en Montilla de la Real Academia de Córdoba. Ha publicado diversos trabajos sobre los núcleos de interés referidos, de entre los cuales mencionaremos Modalidad poética de Fernando Villalón en el poema La Toreada y Noticia lingüística de los hermanos Bautistas de Morales, incluidos en el volumen Acta del segundo simposio de Lengua y Literatura Española para profesores de bachillerato. Historia de un error, la falsa etimología, Montilla, Montulia, en las viejas leyendas y tradiciones del Carchena de José Ponferrada Gómez Montilla. La vida vivida de Rafael Álvarez Merlo, poeta, publicado en La Manzana Poética, el nombre de Montilla y su relación con Munda, en colaboración con José Ponferrada Gómez, Espigando en nuestra historia, cartas y capítulos montillenses, en colaboración con el anteriormente citado, de tabernas y taberneros, en las tabernas del casco antiguo de Córdoba, de Manuel María López Alejandro, Gloria del Amontillado, El espíritu del rock, artículo de la revista malagueña Litoral, reproducción de su edición, reproducción de su edición, que es la primera desde el Renacimiento, de las cartas del conde de Ureña a la condesa de Feria, llamadas A mi cruz de oro y A mi cruz del cielo, dentro de la obra del padre Fray Juan de Jesús María, carmelita. Decir que ha llevado a cabo 3 discursos del vino Montilla Moriles en colaboración con los también académicos Pablo García Baena y Manuel María López Alejandro, de inminente publicación en Córdoba por estos días. Es aficionado al flamenco desde las primeras ediciones de la Cata del Vino Montillano, y ya nada más que decir de él, con todos ustedes, José Antonio Ponferrada, con su conferencia Flamenco escrito, literatura culta y popular en la leyenda del tiempo de José Mora. Hola, buenas noches. ¿Se oye? ¿Se oye? Ante todo, pues quiero dar las gracias a la hospitalidad de este mesón del Duque. También a mi compañera de muchos años, Catalina Jaén,
y desde luego a su paisano por pueblo y mío por comarca, por Campiñén, Calixto Sánchez, con el que tiene usted una suerte grande, pues es un hombre muy inquieto o desinquieto, como nos gusta a nosotros decir, que tiene la virtud de organizar cosas muy bien hechas solo con la base de su esfuerzo. Entonces le estamos todos muy agradecidos a Calixto por reunirnos aquí, ¿eh? Y bueno, pues el tema que yo voy a tratar esta noche, pues ya lo ha dicho Calixto y podría hablar, pero prefiero, para decir exactamente lo que quiero decir, prefiero decirlo por escrito. Así que, sin alargarme en exceso, ciñéndome a los objetivos que tenemos, pues paso a leerles lo que yo entiendo sobre este tema, al que me acerqué por primera vez en el año 95 en unos cursos de verano que teníamos en Palma del Río. Y ahora, pues en fin, lo he tomado un poquito más a fondo y sin más, pues paso a leerle. No quería olvidarme de que me parece que el cartel que ha conseguido elaborar Calixto para estas sesiones, para estas 4 sesiones, me parece un cartel que tiene un nivelito, quitándome a mí, pues muy bueno. Y encuentro la virtud de que va desde lo más antiguo, porque aquí nuestro amigo Pepe Carmona nos va a hablar ni más ni menos que de los moriscos, hasta los más nuevos, porque ya yo me meto en lo nuevo con la leyenda del tiempo, y su paisano Andrés Rayasaro pues directamente se va al internet. Así que muchas gracias a ustedes por su presencia, a Calixto por organizarlo todo, a Catalina y a Misión del Grupo. Y sin más, paso a leer. En las próximas semanas podrán asistir a distintas intervenciones en torno al tema de flamenco y poesía. Conviene, por tanto, centrar la cuestión. El flamenco no solo es un cante, un toque o un baile. Es toda una forma de vida. Se puede vestir flamenco, estar flamenco, ser flamenco, pero es, ante todo, una manifestación musical. La música es sonido, son y silencio. La voz es un instrumento. El buen aficionado disfruta de lo musical con cantante y sin cantante, sabiendo qué es exactamente lo que dice el cante o sin entender ni papa. Un tema de los Beatles, un aria de Puccini, una canción de Aznavour o un lamento africano de Youssou N'Dour son entendibles más allá de las palabras, como manifestaciones distintas de lo bello, de lo emocionante, de la raíz común de los pueblos. Lo más bonito del cante no siempre viene cuando atentamente escuchamos la historia que nos dice el intérprete con voz muy clara. Cuando los 4 arpíos, cuando sin querer se rompe porque ya se va para el fondo y lo que allí se encuentra no son las bellas letras, ni la sintaxis perfecta, sino la oscura raíz del grito. Allí lo espera el dueño de la casa, que es lo que significa duende. El duende que no entiende ni sabe de letras, porque es más viejo que el lenguaje y se expresa a la antigua, con música, con sonido y con silencio, sin necesidad de palabras, sabiendo que el llanto, como la risa, es universal y eterno. Ustedes, habitantes de esta ancestral campiña ibérica, también lo saben, o mejor, también lo sienten, como herencia sensitiva de una antiquísima cultura. Fernando Villalón lo dijo así, cito: cuando los romanos alcanzaron estas márgenes del Guadalquivir, no tuvieron nada que civilizar. La cultura turdetana abría sus aulas al invasor que se benefició de ella. Queda claro, la música no necesita letra, pero muchas músicas la tienen. En el cante se le reconoce una gran importancia. Ha de ir a tono con la melodía, a toque alegre, letras de gozo o burlonas. Y sobre todas las cosas debe ser bella. Aquí entra lo literario. No todo lo que se dice con palabras se puede considerar literario.
Porque el lenguaje sirve para muchas cosas. Para pedir algo, para saber si se nos oye. ¿Se me oye? Para hablar de lo que se habla, de la lengua misma, que es lo que yo hago ahora. Así podemos definir la literatura como la utilización del lenguaje con finalidad de belleza. O dicho de otra forma, como el arte de la palabra. Lo literario aparece, pues, cuando quien se expresa cuida muy especialmente la elaboración del mensaje y pesa las palabras, las mide con intención claramente estética. Desde sus comienzos, el cante flamenco se ha nutrido de dos grandes fuentes literarias, ambas de tradición oral y representativa de los dos veneros que, más allá de interesadas polémicas, han conformado lo que hoy llamamos flamenco. Estas dos corrientes son: una, las letras debidas a los propios intérpretes, muchos de ellos gitanos andaluces, y por otro lado, las del folclore popular andaluz. Las primeras, aunque a menudo circulen como anónimas, fueron en su principio creaciones históricas de autor, personalísimas. Si se indagara, se vería que unas, por ejemplo, eran del tío Perico Mariano, otras del Fillo, otras de Juan L., otras del Visco Sevillano. Tan unidas están a la personalidad, vida y estilos de cante de cada uno de ellos. Y esto no lo digo yo, sino que lo dice don Antonio Machado y Álvarez en su colección de cante flamenco de Sevilla, 1881. De Demófilo, que es el seudónimo de don Antonio, tomaron nombre los libros de Fernán Núñez. La otra corriente, ancestral, es radicalmente anónima, como expresión que es de lo que un pueblo, el andaluz, sabe y siente. Estas letras no están, como las otras, ligadas a la personalidad y necesidades estilísticas propias de un artista determinado. Buena muestra de esta literatura folclórica andaluza dejó don Francisco Rodríguez Marín, el bachiller de Osuna, en sus cantes populares españoles, publicado en Sevilla entre 1882 y 1883, y en el saladísimo El alma de Andalucía, de Madrid, 1929. Así irían por mucho tiempo las letras, como las músicas, conviviendo y participando de los procesos que los dos grandes folcloristas, Demófilo y el bachiller, anunciaban. El flamenco agachonándose, tomando hechura de lo castellano o gaché. El folclore aflamencándose, amoldándose a los gitanos o cañí, en opinión respectivamente de Demófilo o del bachiller. Como ejemplo de lo mal que esa relación puede sentarle a la copla popular andaluza, Rodríguez Marín, en su advertencia preliminar a El alma Andalucía, cita la antigua e intencionada copla que dice: si por pobre me desprecia, busca un rico que te dé, y si el rico no te da, ven acá y yo te daré. Que en las bulerías de Pastor Imperio se queda en 3 versos, muy largo el segundo. Busca un rico que te dé, y cuando el rico no tenga dinero que darte, ven acá y yo te daré. A Rodríguez Marín le parece que esta simpleza es dar gato por liebre a los extranjeros y choco por calamares. Sigamos avanzando. Ya se sabe que hasta que el pueblo las canta, las coplas no son. Y cuando el pueblo las canta, ya nadie sabe el autor. El autor es Manuel Machado, por cierto. Seguramente coplas de autor en su momento conocido alcanzaron el honor que deseaba el poeta de ser aceptadas por el pueblo y sus cantadores, pasando hoy por anónimas, o están registradas por algún aprovechadito de los que Rodríguez Marín llamaba bausanes en español clásico. Pero entiendo que la literatura flamenca de autor conocido no entra de hoz y coz
hasta la época de los festivales, en el eje de los 60 del siglo pasado. Con los carteles, los programas de mano, la discografía moderna y el interés inusitado por el fenómeno que acabó dando lugar a la flamencología. De Madrid, 1964, es, por cierto, la primera edición de la flamencología de Anselmo González Climent. Ejemplo también de esto es el concurso de letras del Sigrilla que convocaba el famoso festival, hace tiempo desaparecido, de La Porra de Archidona. Fernando Quiñones, en El flamenco, vida y muerte, de Barcelona, 1971, cita entre los ganadores de este concurso en Sigrilla a un paisano mío, montillano, que realmente no fue su autor. La letra dice con su original ortografía: al crucificado por ti le recé, y avergonzadito se golvió de espalda cuando te nombré. Y sabemos, por quien lo sabe, que en realidad se debe al ingenio de Julio Jiménez Trenas, autor también de la célebre cuarteta A Montilla, aquella de corazón de Andalucía, ciudad que a nadie se extraña y lugar donde se cría el mejor vino de España. Por otra parte, de entre los autores de letras flamencas en este periodo reciente, con sus nombres al pie de los cantes y su reconocimiento general, citaremos dos casos famosos y ejemplares, andaluces ambos, como no: Francisco Moreno Garbán y los hermanos murcianos, Antonio especialmente y también Carlos. En los casos citados, como en otros, el autor escribe para el cante, volcando sin duda su sensibilidad e intereses propios, teniendo también en cuenta muchas veces lo del artista que las va a decir, esas coplas, pero siguiendo a sabiendas y con gran conocimiento las pautas, las formas de los distintos estilos flamencos. Pero como diría Vicente Huidobro, otra cosa buscamos. Bien anclados los puntos de partida, es momento ya de adentrarnos en el objeto mismo de nuestra exposición: literatura culta y popular en la leyenda del tiempo de José Monge, Camarón de la Isla. En otoño de 1979, ya va para 35 años, la Casa Phillips saca a la venta La leyenda del tiempo, el 10º LP de Camarón, el primero sin la familia Lucía al fondo. La expectación era grande, porque además de por el público habitual, este disco era esperado por un contingente juvenil en cuyos oídos sonaba con más frecuencia la llamada música moderna que el flamenco clásico. El flamenco se había ido colando en los intereses de este nuevo público por una doble vía. Por un lado, a través de las letras reivindicativas de cantadores como Manuel Gerena o el gran José Meneses, propias de un país saliente de la dictadura. Por otro lado, también entró en los intereses de este público juvenil por sus propios valores musicales, identificados con el sur, en esa época de auge de lo regional que acabaría dando lugar en política a las autonomías y en música al rock con raíces. Lo que el público, mixto del tradicional y el reciente, se encontró con el disco nuevo de Camarón marcó época. De una sola vez, el disco abordaba la renovación musical y la renovación literaria. Brevemente, al no ser el objeto de nuestra exposición, nos referiríamos a los aspectos musicales. Lo novedoso no estaba en la voz, inconfundiblemente flamenca, sino en los instrumentos, inéditos hasta entonces en las grabaciones de un cantador. Junto a los tradicionales del flamenco suenan un piano Fender, bajo y guitarra eléctrico, batería, sitar y hasta un mini sintetizador Moog. Los jóvenes estábamos como locos con la novedad y los mayores muy pensativos. Para nosotros jóvenes aquello no era tan raro, porque ya veníamos de oír los Sketches from Spain de Miles Davis de 1960 y My Spanish Heart de Chick Corea del año 76. Sabíamos ya lo que los instrumentos de la orquesta de jazz o el piano podían aportar a los aires flamencos.
Por otra parte, el contemporáneo rock andaluz, que era nuestra división del rock con raíces o rock de las nacionalidades, habían desembocado todos los intentos de fusionar la música moderna con el flamenco. Y en la leyenda del tiempo se cruzan todas estas influencias, incluso con la presencia física o de fondo de miembros de Smash, Alameda, Jota Negra, Loli y Manuel, además de las del mítico álbum Veneno. Para terminar, también era nuevo el sistema de grabación del disco de un cantado. El magnetófono y la edición son analógicos en la leyenda del tiempo, como de costumbre, pero la grabadora ya no es de 4, sino multipistas, y el estudio de grabación enorme y con disposición horaria para repetir la toma. Ricardo Pachón, el productor de este LP, nos cuenta en un artículo titulado Vida de una leyenda, que se publicó en El País en el año 12, en el 2012. Nos cuenta Ricardo Pachón que José Monge, algo abrumado por tanta novedad, ante la presión tan fuerte de su entorno más puramente gitano, llegó a decirle un día: Ricardo, el próximo disco de Guitarrita y Palma. Hasta aquí llega el tema de la renovación musical. Vayamos ahora a la renovación literaria. Las letras que José Monge Cruz, Camarón de la Isla, o Camarón ya a secas en la portada del disco, esas letras que canta en la leyenda del tiempo, en su abrumadora mayoría, ni son tradicionales andaluzas, ni se deben al ingenio del cantador. Por primera vez en un disco de flamenco, todos los temas, menos uno, la popular tarara, proceden de autores bien conocidos. A saber, Federico García Lorca, Fernando Villalón, Omar Callán, Francisco Díaz Velázquez y José María López Sanfeliu. Pero lo más novedoso es que las letras provienen en su mayoría de la literatura escrita, no de la literatura oral. Sus autores pertenecen a lo que llamamos literatura culta, que se caracteriza desde el antiguo Mester de Clerecía porque el autor firma su obra, no es anónima, y la da por escrito. Lo de la escritura es más significativo de lo que parece, porque supone que el autor sabe escribir, y lo que es más importante, que sabe leer, y tiene entonces posibilidad de acceder a las obras de los grandes maestros, enriqueciéndose con sus influencias. En su tiempo, que el autor supiera leer suponía que sabía latín. El pueblo, mejor que las autoridades académicas, bien sabe que eso es importante, y todavía se dice: ese sabe latín. De la diversidad de las lecturas resulta la llamativa diversidad de las fuentes literarias en la leyenda del tiempo. 5 temas son de Federico García Lorca: La leyenda del tiempo, Romance del amargo, Homenaje a Federico, Mi niña se fue a la mar, que algunos la recordarán como un texto que ya con otra música había cantado Paco Ibáñez, y Nana del caballo grande. Para convertir los textos de Lorca en letra de canción, se tomaron fragmentos de sus obras, desde Así que pasen 5 años al Romancero gitano. A Fernando Villalón se atribuye en el disco la letra de Bahía de Cádiz. Me interesa particularmente lo referido al poeta y ganadero de reses bravas Fernando Villalón Daoy y Alcón, que nació en Sevilla en 1881 y se fue a morir en el Madrid prebélico de 1930. Villalón, que estudió en los jesuitas del Puerto con Juan Ramón Jiménez y llevó el poético título de Marqués de Miraflores de Los Ángeles. De su obra he tratado, por ejemplo, en modalidad poética de Fernando Villalón en el poema La Toriada, que se publicó en Valencia en 1982. Pues bien, de los 22 versos de Bahía de Cádiz, solo 15 son de Villalón. Los citaré por el original, algo diferente el del poeta. Son suyos estrictamente los que dicen: bajos de guías al Medina, espejo de los esteros, bandeja de agua salada donde están los salineros.
¿qué se me importará a mí que se sequen las salinas mientras que te tenga a ti? Islas del Guadalquivir, donde se fueron los moros que no se quisieron ir. Esteros de Santipetri, salinas de San Fernando, espejos de sol y sal, donde se duermen los barcos. Los 11 primeros versos pertenecen a Romances del 800, publicado en Málaga en 1929. Pertenecen respectivamente a las series de Marineras, los 8 de delante, y a las de Garrochista, los 3 siguientes. Los 4 versos últimos son de su primer libro de poemas, Andalucía la Baja, de Sevilla, 1926. Pero los que abren y cierran en el cante de Camarón, en la leyenda del tiempo, aquellos de el barquito de vapor está hecho con la idea, y aquellos de entre la tierra y el cielo no es gitana, esos también se encontrarán en Andalucía la Baja, de Villalón, pero con la oportuna impresión en cursiva y la advertencia de que son letras de cante tradicionales, de las que los marisqueros cantaban por caracoles, entremetiéndolas en sus pregones por la calle ancha de Cádiz. Recordemos, por otra parte, que Fernando Villalón dedica el alma de las canciones, uno de los apartados de Andalucía la Baja, a los cantes andaluces. En la actualidad, la edición de referencia para la obra completa de Villalón es la de Jacques y Sorel, Fernando Villalón, obra, poesía y prosa, de Madrid, 1985. Por cierto, esta edición se trata de una edición de 1500 ejemplares numerados. El mío es el 666. Curiosidad numérica que hubiera encantado al poeta Villalón, al que le venía de casta la tendencia a lo supersticioso y que por su cuenta tuvo ribetes de teósofo y ocultista, como su propia obra muestra. Viejo Mundo, otra de las letras de la leyenda del tiempo. Viejo Mundo se basa en los rubai o cantos del viejo poeta persa Omar Khayyam, que vivió entre los años de 1048 y 1131. Khayyam escribió poemas de contenido filosófico y esteticista que se difundieron en Occidente a partir de las traducciones, a menudo muy creativas, del inglés Edward Fitzgerald, cuya segunda edición de los Rubaiyat, que es como conocemos la obra de Khayyam, en 1868 contiene 110 rubais, entre los que, por cierto, no he encontrado ninguno de los que figuran en la letra de Camarón en Viejo Mundo. En las traducciones al francés, directamente del idioma farsi o persa, de Franz Toussaint, 1879-1965, que se publicaron a partir de 1924, ahí es donde se encontrarán esas letras que canta Camarón. Los rubais persas son estrofas de 4 versos de 12 sílabas en las que riman el primer, segundo y cuarto verso, quedando suelto el tercero. La letra del tema de Camarón es, por lo tanto, una adaptación de Kiko Veneno a partir de 4 de los rubais del persa. A Veneno, según ha explicado, los poemas de Omar Khayyam le llegaron por influencia hippie. La siguiente composición, Tango de la Sultana, enlaza con el contenido oriental de la anterior. Su autor es Francisco Díaz Velázquez, sevillano de 1942, licenciado en filosofía y profesor de instituto. Hombre polivalente, alumno del recientemente fallecido y llorado Agustín García Calvo, fue director general de Cultura de la Junta de Andalucía en 1979, cuando arrancaba la leyenda del tiempo. Hoy, Francisco Díaz Velázquez es conocido por su labor en la Fundación Machado, de la que es pionero. Fue también, por cierto, el primero que publicó el manifiesto del borde de los sevillanos Smash. O sea, que tenía todas las cartas para leer a Khayyam, cuya influencia se percibe claramente en el texto de Díaz Velázquez. Ricardo Pachón, como productor del disco, le encargó una letra que siguiera la métrica de Lorca para el coro de las banderas de Yerma. Así nació este curioso poema de 16 versos, alternando los de 7 y 5 sílabas,
José Monge cambió uno de los versos originales, el que decía: a sándalo y romero huele tu cuerpo. Y José Monge lo cambió por el que hoy conocemos: a mata de romero huele tu cuerpo. Con lo que mejoró el poema, según confiesa el propio Díaz Velázquez en una entrevista reciente, respetando escrupulosamente la métrica y la acentuación y todo. Pasamos a otro tema. El autor de Volando Voy es José María López Sanfeliu, un catalán muy fino, nacido en Figueras en 1952 y que era de padre militar, por eso se vino al sur. A los 2 años ya correteaba por Cádiz y a los 8 estaba en Sevilla, donde vive en la actualidad. Como por Villalón, siento especial debilidad por este artista, conocido como Veneno por una letra antigua de bulería, aquella de: en un cuartito los dos, veneno que tú me dieras, veneno tomara yo. Esa letra sale escrita en su primer disco, en Veneno, el Veneno Cosecha del 77. Pero los aires decididamente populares de su rumba Volando Voy no pueden ocultarnos que proceden de un autor letrado, que ya para entonces era licenciado en Historia Moderna. Lo de Kiko es la segunda gran influencia en la leyenda del tiempo. A partir del artículo ya mencionado de Ricardo Pachón y del libro Kiko Veneno Flamenco Rock, de Valencia 1995, de nuestro amigo Luis Clemente, a partir de esos 2 textos podemos establecer que en las canciones que forman el disco de Camarón pueden distinguirse 2 grupos. Un grupo, los temas anteriores a 1979, a la producción del disco, que se caracterizan por ser letras de García Lorca y temas en los que de una u otra forma interviene el productor Ricardo Pachón. Estos temas son La leyenda del tiempo, Romance del amargo, La tarara y Nana del caballo grande. El segundo gran grupo de temas de La leyenda del tiempo está constituido por temas que se allegan al disco sobre la marcha, en el mismo año 79, con letras de diversos autores. Veneno es directamente responsable de la incorporación de Homenaje a Federico, Mi niña se fue a la mar, Volando Voy y Viejo Mundo. En Bahía de Cádiz y Tango de la Sultana es Pachón quien interviene. Vamos terminando. Decíamos hace rato lo importante que es saber latín. Pues bien, en todo lo referente a las letras de este disco, parece que aquí el que sabía latín era el productor Ricardo Pachón, que supo aunar los saberes de unos y otros. Seguramente lo mismo se podría decir en cuanto a los aspectos musicales del disco. Literatura fundamentalmente culta por sus autores, pero a la vez popular por su vocación y por su destino, es la que conforma la leyenda del tiempo de José Monge. Con lo que entiendo que en este disco de flamenco se dan a un tiempo las 2 tendencias anunciadas por Demófilo y el bachiller de Osuna: el agachonamiento por el uso de letras castellanas o gachés, el aflamencamiento al haber sido adaptadas, fragmentadas y sobre todo pasadas por la supervoz cañí de Camarón. En lo que vino a resultar, los gitanos más puros vieron el peligro gaché y la loca juventud, gitana o no, el genio. Muchas gracias y buenas noches. Bueno, pues ahora pasamos a ella. Catalina Jaén nace en Fernán Núñez en la primavera del 58. A los 11 años se traslada a Córdoba con su familia y continúa sus estudios de bachillerato junto con sus hermanos.
En la Universidad de Córdoba cursa la carrera de Filología Hispánica entre los años 1975 y 1980. En 2006 publica su primer libro de poemas, Íntimo y Tuyo, en la editorial de Torres Editores. Se trata de un poemario que recoge su producción poética de 20 años, elaborada constante y sigilosamente. Forma parte en la antología de poetas de Fernán Núñez, publicada por la Asociación Cultural Caños Dorados, siendo colaboradora de la revista del mismo nombre. También ha colaborado en la revista El Nazareno y es poeta habitual de la revista de poesía Suspiro de Artemisa. Ha participado en el último ciclo de poesía en la bodega, celebrado en la bodega Guzmán y organizado por el Ateneo de Córdoba. Tiene un libro de poemas que publicará próximamente. Además, está trabajando en otro y juguetea con la prosa. Su tarea docente se ha extendido entre la provincia de Sevilla y la de Córdoba. Actualmente vive en Córdoba y trabaja en el Instituto de Enseñanza Secundaria de Montemayor. Sin más, os dejo con la poética de Catalina Jaime. Buenas noches, bienvenido. Gracias a Calixto, que siempre cuenta conmigo y yo no soy capaz de decirle que no. Y gracias a la familia de Ral Zurita, que aunque no se encuentra aquí, yo se lo agradezco porque este local, esta casa, a mí me resulta mágica y porque me trae recuerdos entrañables de cuando se llamaba La Tercia. Y yo venía aquí, chiquitilla, ¿no?, con mi padre. Cuando Calixto me llama para este acto, a pesar de que no me dice en un primer momento de qué se trata, pues yo acepto. A su generosa invitación tenía que responder sin prejuicio y sin dilación, como casi siempre he hecho, vuelvo a repetir. Y luego vino lo de Camarón y la leyenda del tiempo. Y fue entonces cuando yo dudé y me aparecieron las preguntas: ¿qué sé yo de flamenco? ¿Qué me une a este cante? ¿Cómo me justifico ante mi pueblo? Hice memoria entonces y aparecieron mis primeras emociones relacionadas con este arte. El primer recuerdo va dedicado a mi tío Juan Ariza, Charabasco, y a mi tía Francisca López, aquí presente, que me llevó con 6 o 5 años, 5 o 6 años, acompañada de mis padres, al cine Ulía de invierno a ver La Niña de la Puebla, Juanito Valderrama, Dolores Abril, José Soto y La Niña de la Puebla. Y de verdad que me acuerdo desde que tenía 6 años, ¿eh? O sea que no he tenido que tirar de periódico. Solo recordé, porque yo era muy chica, que me quedé durmiendo y que pasé mucho frío. Más tarde, cuando ayudaba a coser en la sastrería de mi padre, el sastre pomposo, solía coincidir con el programa de Agustín Gómez sobre la 1, y yo lo oía con curiosidad y respeto por aquello de aprender. Tenía 11 o 12 años. Y luego vinieron las charlas, las juntas de adolescencia, las lecturas de Demófilo, de la editorial Demófilo, el conocimiento de la poesía de Juan Rejano, la escapada a la cata flamenca de Montilla en el coche de Andrés Rayasaro con Ricardo Sánchez, con Tránsito Castro y con el Párraga, porque éramos 5 los que cabían en el coche. Allí era la cosa de salir a vivir, en fin, a vivir otras cosas, ¿no? Y allí el Lebrijano, José Meneses, y creo que se estrenó Manuela Carrasco, de bailarina. No sé si tenía 15, 14, 15 años. Recuerdo también alguna velada poética en este mismo sitio, abajo, que terminaba en casa de Bartolomé Almenara, con mi padre, con mi hermano, y que espontáneamente, cantando, recitando, nos acostábamos a las 6 de la mañana. Además recuerdo algunas conexiones con el canto espiritual negro, esas conversaciones que mi hermano y yo teníamos, conectábamos el canto espiritual negro de Mahalia Jackson, por ejemplo, ese quejío,
con el cante flamenco. Con el cante flamenco, el cante hondo de los grandes, como por ejemplo el tío Gregorio, el Borrico, o el Choza, o Manolo Caracol, o Manuela Cujeta, o Enrique Morente, o Diego El Cigala, sobre todo últimamente. Y también ella, ¿por qué no? Carmen Linares, o Estrella Morente, o Bernarda Dutrera. Y también, ¿por qué no? Nuestros paisanos, Justo Roldán. La leyenda del tiempo, como bien ha dicho José Antonio, fue el primer disco que yo oí en mi primer equipo de música. Cuando mi niña estaba recién nacida, en el 79. Y por último quiero contaros una cosita, una anécdota. Cuando llega la noche flamenca de Córdoba, el balcón de mi casa pues es un palco, porque tengo una actuación justamente casi a ras de la plaza. Bueno, pues una noche alguien llegó a mi casa, una cantadora argentina, yo no la conocía. Digamos que el espectáculo se metió en mi casa y allí entre vientos y tarantos pasamos como disfrutamos, Dios mío, porque esta mujer no solamente canta bien, sino que es bellísima. Y yo le ofrecí en ese momento mi casa y mi amistad. Bueno, pues al año siguiente cantó en la plaza, con lo cual este año la he visto desde el balcón otra vez de la casa. Y hoy, pues, lo último, ya lo que me mantiene unida un poquito al flamenco, porque yo tengo que justificarme ante vosotros, es que cuando me despierto, doy la cabezadilla esa de los sábados y los domingos, que más tiempo tenemos para descansar. Hay un programa en Radio 3, yo no sé si estoy haciendo publicidad, pero es un programa que está de 6 a 7 de la tarde, los sábados y los domingos, y que lo lleva Teo Gómez, me parece que es, Teo Sánchez, y que se llama Duendeando. Y según él, es un programa de flamenco y pelícano. Yo creo que soy pelícano, ¿eh? Pero bueno, con estos apuntes que os he dicho, pues creo que lo único que he querido es justificar mi presencia aquí a modo de currículum, y a partir de ahora, con vuestro permiso, me rasgo la camisa y abro mi corazón y voy a leer algunos versos. Primero me defino. Soy una mujer, la mujer que recuerda, que abraza lo vivido, lo amamanta, lo hace grande, lo guarda, lo cría, y cuando puede, sin pudor lo salva. Tú, el hombre, un hombre común, que diseña aventura, las contagia, las disfruta, las aplasta y olvida, y cuando quiere, huye con su deriva. Este poema se lo dedico a mi amiga de infancia, a Maribel, a Manoli y a Rafi. Vístete con azules lánguidos, muévete entre olas espumosas, regresa entera del naufragio, cúbrete con tafetanes y seda, anda con sonido fricativo, mueve tu empaque certera, muéstrate como eras antes, sin azules, grises ni espuma, solo sé tú, primera, de seda, como era antes, verdadera. Aunque sea otoño frío, no abran los postigos. Deja que entre la luz, sigilosa, furtiva. Cualquier estancia se inunde de paz, sosiego y azul, y en horas extrañas brote lo que queramos ser, yo y tú. La noche se lucra con mi desvelo, apuesta incierta del recuerdo. 2 años de condena impuestos al desamor como una terapia compartida. Tu casa te contiene, se muestra tuya. La mía vacía grita en ocasiones tu nombre, proclamando nuestra historia inacabada, rota y amontonada en el palacio del insomnio. En este hábil juego de encuentro y despedida, me dirijo a ese desierto, salvaje lugar, tambaleante, mutilada, sin ambaje, cada noche, para inaugurar el secreto por fin del sueño.
poesía siempre es un diálogo conmigo misma o con alguien. Entonces, siempre hay un tú y siempre hay un yo, o siempre, digamos, me vuelvo con un calcetín y hablo conmigo misma. Volver a recorrer los lugares sin ti es atravesar una instantánea que guardo. Tú junto a la barra envuelto en humo, sonriendo agradecido. Tú de espaldas, pensativo, como Jane Dean, petrificado. Tú en aquella plaza, descalzo, aullando la suerte tardía en una noche de luna llena, fría. Tú, camino de mi casa, cobijado a mi abrigo, ebrio de vino y de una extraña alegría contenida. Y tú, marchándote sin motivo, sin despedida, con deseo inagotable que alimenta tu venida. En mi memoria ecléctica te mueves como un junco encampanado abierto. En mi rutina casi eres el centro y en mi sueño sosegado te duermes. Al despertar te difuminas tenue, pues vas y vienes útil a mi encuentro, como un viejo juego viril de ancestro que heredaste y practicas sutilmente. Eso me entretiene atenta, en alerta. Tú mueves la ficha o tiras el dado, yo cuento las casillas, me adelanto. Qué viejo es el juego viril del junco, qué frágil la memoria de este viento, qué sonadas tus idas con tu vuelta para pautar al juego de la vida. Quería preguntar y le tendió la mano. Era una escena pintoresca, dulce, pero no había mediocridad ni disfraz. Hubo una pausa, aprovechó el ritmo del reloj. He cambiado mis proyectos, dijo trágico. Mi guerra no es victoria ni derrota. Pero no solo él había cambiado entonces. Ella, fortalecida, logró salvar el momento, sin ocultar su preciada vocación de amante. Se abrió el vestido y se hizo carne. Tomó su mano brillante sin sudor para enfriar su explícita lascivia. Una luz de deseo sublimado sepultó su razón, su conciencia, sus palabras, y se abrió como fruta madura y se enredó como planta trepadora, y abarcó lo inexplorado del bien y del mal, su fuerza bruta, su carcajada fetiche, su cortesana melancolía vencida. Yacía inerme, instintiva, permitida. Ambos descubrieron al mismo tiempo su secreto, el monopolio compartido del uno sobre el otro. Las almohadas apoyaban mi cuerpo, se oía el silencio espeso del aire seco, como gelatina que titila brillante. Ahora el sonido se vuelve metálico, el aire desata y sacude con brío las anillas del toldo navegante, bajo el que se cobijan las plantas, húmedo frescor verde. A esta hora las capuchinas ajadas, los pacíficos abiertos, las hortensias lacias. Es la hora en la que los pájaros se citan con sus trinos en el jardín de las ramas. Y pasa la siesta, muda, blanca, y llega la tarde azul de la terraza. Aparecen los pájaros en bandadas, negros bordados sobre mi mirada. El aire se agita, el pájaro vuelve, la cigarra con el grillo canta. Vuelve a sonar la campana, las anillas del toldo y el aire que lleva mi amor de mi rama a tu casa. Es la tarde de siesta, otra siesta enamorada. Quizás las más flamencas vienen ahora, porque la escribí precisamente una noche blanca del flamenco. Y bueno,
salió, no sé si el duende estaba por allí. Cruza el río y dame vida, que deambulo por el barrio como sombra cadáver que vaga del sepulcro a tu calle. Cruza el río y dame vida, como a las rosas de tu ventana, que aunque ni las cortan ni miran ni huelen, siguen tu presencia desde la alféizar. Cruza el río y dame vida, en mi casa entre las sábanas, que te esperan blancas tersas como aquel día que me amaba, entre susurros, suspiros y lágrimas. Y esta también es de esa misma noche, del flamenco. ¿Qué color tiene tu noche? En este lado del río dicen que blanca, al son del piano, la guitarra y las palmas. La gente fluye por el laberinto de calles intrincadas que huelen a mirto y recuerdan tus pasos firmes de hombre, como una estatua muda de bronce. ¿Qué color tiene mi noche? El color del beso perdido y deseado, el brillo de la risa un día de verano, el tono tranquilo de una despedida en la armónica nota de una sinfonía, y tiene además textura de seda, pues recuerdo tus caricias en mi cuerpo como una vela tendida al viento. Mis días son líneas discontinuas en una carretera mal asfaltada. Nada ocurre porque no hay lugar. Todo se aplaza esperando el momento, intermitente se pospone el encuentro. Yo, idas y vueltas, tú por andar. Mis noches son largos días sin luz, en un lecho tira el sueño. Nada ocurre porque no hay lugar. Todo se aplaza esperando el tiempo. Lejano se siente el deseo. Yo beso a beso, tú por besar. Si el tiempo mío fuera, si el deseo no fuera un sueño, si el beso de ida y vuelta fuera, todo y nada sería a la par o a la mitad. Las hojas del jazmín y la enredadera marcan mi tiempo de espera, unas veces quietas, otras livianas al viento. El rumor del ruido y alguna campanada me indican el norte y el sur de la tarde. El recuerdo se abre paso entre la sangre y se derrama nítido, despacio, penetrante. La soledad se maneja en su recinto sitiado, ocupado al enemigo, el desasosiego incauto, porque entonces todo se vuelve del mismo tono, porque entonces me escondo entre el norte y el ahora, en tu pecho blindado al sentimiento. No me quiero perder sin permiso de tus besos prometidos, porque no encontraré el camino sigiloso a la vuelta. No quiero quedarme quieta al abrigo helador de mi soledad, pues la nada anestesia la voz oportuna de mi interior. Sí, quiero secretos, destinos soñados, ilimitados e inconexos, que ardan en los andenes de esta realidad física que brota y se desnuda imprudentemente en mi mirada. Quiero alas que alimenten el movimiento compasado de las espigas en haz de mis sentimientos. Quiero añorar el deseo fragmentado de esta esfera que rompe la piedra preciosa de tu gozo encarnado. Quiero cantar, rezar, amar lo que me arde dentro, como si en un punto el ocaso llegara a mi casa encendida, habitada de ráfagas, de fragmentos de espigas aladas, hasta sentir el azote en el andén abandonado de mi alma. Estoy poniendo sueño. Esta es un enfado que a veces es incontrolable y bueno, pues si lo plasmas a lo mejor te surge otra posibilidad y le das dinero. Me embargan los demonios pasajeros de otros días y me cuentan lascivas historias como charlatanes díscolos que trocean el mundo y lo venden en cómodos plazos. No te equivoques con sus charlas,
Tú y tu camino de espuma, de sombra, reflejo de un día presente que se ahonda y se yergue en una ola altiva que golpea en el pecho o en la cara, porque después vuelve a ser viento, a ser agua en cualquier eterna y nunca hollada playa. Solo la pregunta y la duda te salvan como gotas de tinta en las lágrimas. Esta es muy triste, pero tengo que decirlo, porque es como, bueno, una despedida en un momento de parón biológico en mí y parón psicológico, ¿no? Si me muriera hoy mismo, pediría perdón por mi viaje. No quiero que nadie ahora se quede huérfano de mis culpas, de su legítima herencia en mis abrazos, de mis palabras sin puntas. No quiero llevarme guerra donde van los muertos de nadie, ni palabras calladas allí donde habita la nada muda de Dios, la puerta trasera sin nombre que deja entrar la ceniza y una vida asqueada de promesas incumplidas, de dichas invocadas como un rezo coreado, como un susurro vomitado por un verso viudo que gravita en la culpa disecada de la herida de la conciencia. Esta es una bonita. La belleza es reina de la naturaleza, es sólida en el paisaje, es lívida en el color del pincel, gaseosa cuando es nube, aire, luz, infinito horizonte donde habitas tú. La belleza está en ese enérgico deseo que me acerca hipnótica y brevemente a ti. Y para terminar, es una nana que yo le escribí a mi niña, a mi sobrino nieto, a Luis y a Jesús. Y como la nana además es algo que se canta mucho en flamenco, pues creo que para terminar esta, no sé, quedará bien. Y además como nos vamos a ir el uno domingo, nos vamos ya a un poquito a mi dulce niño se llama. A mi dulce niño bueno, ríe y juega con mi pena. Niño dulce, niño tierno, juega y canta con la abuela. Niño dulce, niño mío, toma, mi mano te espera y llévame a jugar contigo, cerca de tu cuna grande, donde la luna vela el sueño de la risa de mi dueño, de mi niño tierno, de mi niño dulce, de mi niño bueno. Bueno, pues para concluir, además de esperar que os hayáis pasado bastante bien y agradeceros vuestra asistencia, mi agradecimiento a José Antonio Ponferrada, a Camila Jaén, reiterar mi gratitud a la familia de Real Zurita por su hospitalidad y recordar que volvemos a vernos el próximo sábado con la ponencia de Andrés Rayasaro, Flamenco e Internet, y la poesía de Antonio Flores Herrera. Hoy, por ser hoy, para concluir esta velada, por un momento hagamos alarde de nuestra imaginación y alcemos nuestra copa brindando por la grandeza que atesoran tanto el flamenco como la poesía. Salud, muchas gracias y espero veros la semana que viene.